kao iz bajke, mot ovako jedan preko tog potoka i frajer ide od potoka i nosi punu kantu i unutra sve ona pastrnka, riba, potočarka. I on ide kad isto čuvar. Kaj dobar dan, kaj frajer, dobar dan. Kaj šta radite ovdje? Ja, šetam, kaže, tako, ja volim prirodu, pravo volim. Kaj voliš prirodu? A kakva ti je to riba? Riba, a kaj to je moja riba iz kuće, oni isto vole prirodu. Tako ja prošetam, ona kaj možemo li s tobom? Može. I ovo ja kaj bacim potok, one malo prošetaju, ja zviznem, one se vrate u kantu i od tamo krenuli kući. Kaj krene? Ko ti budala, kaj ispalo pravo težak, čovjek, kaže, to svoje. Pa kaj, aj sad ih baci u potok, kaže, nek prošeta, kao nije pravo. I ovaj baci i stoje njih dvoje, gleda ga onaj čuvar. Pa kaj, što ne zvizniš? Što da zviždim? Pa da skaj ove ribe vrate, kakve bolno.